Yn rhan o'r cynllun datblygu lleol, CDL, mae cornel dde orllewinol Rhondda Cynon Taf yn barod am dwf, gyda ffordd osgoi arfeithedig newydd o ffin y sir i'r A473 presennol a fydd yn cysylltu'r safle strategol lleol ac ardal breswyl y dyfodol. Mae'r tagfeydd a'r materion diogelwch ar y ffyrdd yn Llanharan wedi bod yn broblem ers amser maith. Mae'r cyngor bellach yn cyflwyno cais cynllunio sydd wedi gynllunio i liniaru'r materion diogelwch, traffig a llygredd cyfredol ar gyfer y gymuned leol. Gan redeg o'r gorllewin, bydd yr aliniad newydd yn ffurfio cyswllt syth o ffin y sir i gylchfan Dragon Studios, gan gael gwared ar droad sydyn Cow Corner. Bydd y rhan rhwng Dragon Studios a ffordd y fenter yn cael ei throi yn briffordd newydd, yn rhan o gais cynllunio ar wahân wedi noddi gan y datblygwyr tai lleol. Bydd cylchdro newydd ffordd y fenter yn cyfeirio traffig tua'r gogledd i mewn i bentref Llanharan. Bydd y gangen i'r de yn mynd â defnyddwyr y ffordd ar hyd heol Llanhari wedi hadlunio, tra bydd y canghennau i'r gorllewin a'r dwyrain yn ffurfio'r ffordd osgoi newydd gan gynnig amseroedd teithio llai i Bencoed a Thonosguboriau. Bydd y ffordd sengl newydd yn croesi ffordd bresennol heol Llanhari wrth ymyl y gwaith concrit. Bydd hyn yn gweithredu fel tanffordd i gerddwyr a beicwyr i Lanhari ac oddi yno ar gyfer y gymuned leol. Bydd gan y cynllun gyfanswm o 3 phwll gwanhau sydd wedi cynllunio i gydymffurfio ag arfer gorau dreinio canaliadwy a gwella ansawdd dŵr. Bydd y rhwydwaith dreinio yma yn casglu dŵr ffwr ffordd ac yn rheoleiddio cyfraddau gollwng dŵr i'r cyrsiau dŵr lleol gan leihau peryglon llifogydd. Bydd y ffordd hefyd yn mynd dros yr hen heol Llanhari bresennol gan gadw'r lôn rhwng y lloches anifeiliaid a'r gymuned leol yn ogystal â chynnal cysylltedd ar gyfer y bywyd gwyllt lleol. Mae'r briffordd yna'n cysylltu ar gyffordd gyda'r A473 bresennol gan groesi'r brif reilffordd rhwng Llundain ac Abertawe cyn cyrraedd y gylchfan tair cangen wrth ymyl tir Tŷ Llanharan. Bydd y troad gorllewinol yn darparu mynediad uniongyrchol i Llanharan heibio'r orsaf betrol, gyda phrif lif y traffig yn rhedeg i'r dwyrain tuag at Donosguboriau a Thu Hwnt. Bydd llwybr cerdded beicio yn cael ei adeiladu gan groesi'r ffordd wrth yr orsaf betrol ac yn rhedeg ar hyd ffin ogleddol y cynllun. Mae hyn yn rhan o'r llwybr teithio llesol o Donosguboriau i Bencoed. Bydd sgriniau helaeth ar waith i'r gogledd o'r ffordd osgoi i leihau llygredd sŵn a lleihau effaith weledol y llwybr newydd. Bydd hyn yn cael ei hategu gan blannu naturiol a fydd yn gwella cynaliadwyedd y cynllun. Bydd y cynnig yma'n darparu amseroedd teithio llai, yn gwella diogelwch y ffyrdd yn darparu gwell llwybrau teithio o'r dwyrain i'r gorllewin, gan wella'r mannau lleol hynny sy'n denu tagfeydd, lleihau lefelau llygredd a chynyddu cyfleoedd teithio llesol. Trwy weithio'n agos gyda Chyfoeth Naturiol Cymru a Cadw, cafodd ei gynllunio i leihau'r effaith ar yr amgylchedd a lleihau perygl llifogydd.